Straeon Pum Munud, Addasiad Rhiannon a Dewi Pws. Cedwir pob hawlfraint, all rights reserved. Diolch i Wasg Carreg Gwalch am eu cydweithrediad. Thank you to Gwasg Carreg Gwalch for their cooperation. Trwsgwl y deinosor. Roedd Trwsgwl yn ddeinosor hoffus a charedig. Yr oedd wrth ei bodd yn gwneud pawb yn hapus. Ond yn anffodus, gan ei bod hi mor fawr, roedd pob dim yn lletchwith iddi, a dyna sut y cafodd yr enw Trwsgwl. Roedd ei dannedd a'i chrafangau yn finiog a hir, a phan oedd hi'n trio dal pêl, byddai'r bêl yn cael ei rhwygo. Wrth redeg ras yn erbyn yr iguanodons, baglodd Trwsgwl dros ei chynffon, a bu bron iddi ddisgyn ar ben ei ffrindiau a'i gwasgu'n fflat. Beth am redeg yn ein hunfan? awgrymodd Triceratops. Byddai hynny'n fwy diogel na thrio rhedeg gras yn erbyn trwsgwl. Ffwrdd â ni! Un, dau, tri! Unwaith eto, baglodd trwsgwl dros ei chynffon anferth a glanio ar ei phen ôl yng nghanol y mwd. Ww, ych! gwaeddodd. Beth am sgipio? cynigiodd Stegosaurus. Syniad da! atebodd Trwsgwl gan sychu'r mwd o'i chynffon. Ond, cyn bo hir, roedd y rhaff fel neidr fawr felyn o'i chwmpas, ac yn glymau i gyd. Ww! Wps! ochneidiodd Trwsgwl, gan stryffaglu i ddod yn rhydd. Erbyn iddi orffen agor y clyme, roedd pawb wedi mynd adref. Maen nhw wedi fy ngadael i ar fy mhen fy hun, ochneidiodd. Gorweddodd yn drist ar y glaswellt a'i phen dan ei chysel gan geisio peidio crio. Cyn bo hir, yng ngwres yr haul ac ar ôl bore mor egnïol, syrthiodd Trwsgwl i gysgu. Yn sydyn, clywodd chwerthin mawr a theimlodd rhywbeth yn llithro lawr ei chefn. Agorodd un llygad a throdd ei phen yn araf. Gwenodd yn braf pan welodd y deinosoriaid bach yn cael llond bol o hwyl yn dringo a llithro i lawr ei chefn. Wii! chwarddodd y rhai bach. Mae dy gorff mawr piws yn ffrâm ddringo wych! A llithren fendigedig! Gwenodd Trwsgwl fel giât. Am unwaith, roedd ei chorff mawr anferth a lletchwith yn fendith ac yn fodd iddi wneud i bobl eraill chwerthin a bod yn hapus. Roedd Trwsgwl wrth ei bodd.